Yo les gars, c'est Amine, bienvenue sur la chaîne. Je vais partir en Algérie. Alors, merci. Donc, j'espère que je vais faire le trajet avec vous et je reviendrai. Merci. Alors, bye. Moi, je vous signale, je vais aller sur Air d'Azur, les amis. Et oui, je vis en Algérie. Allez. Tchuss. Ah oui. Oublié de vous signaler, je vais manger dans l'avion. Donc, bye. Allez. Ah oui, pour vous signaler, je vais pas filmer tout, qu'après je vais manger. Je vais porter, je vais filmer que le repas. Et ma mère va filmer comment je mange. Merci les amis. Et quand je redescends, j'aurai mal aux oreilles. Donc après je vais sourire un truc comme ça, petit à petit, les oreilles vont se déboucher, donc j'aurai mal. Donc sur ça, j'ai organisé des chewing-gums. Les chewing-gums. Et là, on y va, alors à tout à l'heure. Ah, je l'ai mis en mode d'avion, c'est bon. ما سمعتكش ولا ما فهمتكش.